Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiqdui dui-eu arnavq aryamq aqdui tiqpov parya-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae janoeq jasawr-eu gharduq aryamq par za-euq baqdanae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf laer ghae-eu garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Iqbaxzaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Iqbaxzaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq mae laer garkawv uqdzan taqtaq lafkhoer iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Yawrnav sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 10 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Yawrnav sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 10 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer janrluf-awr, aqyawfmaf nae mr-euq yawhaiq jeq-anr byaerdzae-eu gar Miqyaer yamawr ngae, nuima parlar-awr aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq ma laer aertaq ghaq-euq khawf, maqkhaeqnaeq ni byaer-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer pyeufluf-eu garkawv heu-aq, yawduima-aer huiqdui dui-eu garkawv pyeuf-awr nae, yawduima-aer muiqdui dui-eu garkawv pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heugar Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-euq, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq ma laer aertaq-euq khawf, maqkhaeqnaeq ni byaer-euq mae. Hawsher. Aqjeq baqda mirnae nga laer aernar, Nirnaqbeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aerkeuv taq-euq mae. Nirnaqbeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, aqjeq mirnae Miqyaer nae khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu nga laer aqduimaf sharnoeq sharsawr hawlar ma. Yawrnav sanqbof ardanq bae ngae nae Jarlif heu tsanr lafkhoer Miqyaer aertaq-euq mae. Ngar-aq, meuq heu meuq khoertav khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq bi keuvle ma laer ardanq bae-eu gar nae aertaq-euq mae. Yawrnav sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 2 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer Yawrnav-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Huiqdui dui-eu Nirnaqbeq meuq-anr ir-awr, nawmaf iqbax nafdui dui mae laer aernaeq ir-awq. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq arnavni maqtsaq maqdawr-eu garkawv ngar siqduq luf ma laer aernaeq ir-awq laer, Sanqpaq Miqyaer Yawrnav-anr bae khaernaeq-euq mae. Iqbax huiqdui dui-eu mae laer, aqyawfmaf khardaef mawf-eu daef, kharjawr mawf-eu jawr, Miqyaer-anr maqpov ni iqbax lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoernar, Yawrnav yawhuiq 3 yawzaq 4 lafkhoer lof-aer par aertaq-euq, 40 nan lafkhoer Nirnaqbeq meuq yaluf yasher-ir taef-a laer gur-euq mae. Aqsur ghaq gur la? Yawrnav gur gur-aer, meuq khoermeuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-anr bi gaq doe-ir ni aqyawf kur-eu mae. Aqyawf teulof-aer aerghaq ngae tiqjawr arsaq saqler ngae, Nirnaqbeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer ghaelar-euq nga, aqjox-aer pyeuflar-eu nga aernar, lafov paw Jarlif lafkhoer aqduimaf par gui-a ngae tiqjawr, aqyawfmaf Miqyaer-anr bae janlar-euq mae. Aqyawfmaf iqbax noeqpov noeqpar-euq mae. Aqyawfmaf hawq maqdzaq dzar maqdzaq ni guiqlanq shar-euq mae. Aqyawfmaf guqdar paerzeur nae guftmr taq-euq paerkhanq deuq gheudm-euq mae. Khoeruqtaf, mirkhanq-eu sanqpaq ghaq, aqyawfmaf-euq mirkhanqzaq deuq-anr aqyawf aqcawq-eu maeqhu jeqhu hu-awr nae, iqbax noeqpov noeqpar-eu lafkhoer aqyawf sheuqghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf teulof-aer mrluf gar Miqyaer yamawr ngae, aqyawfmaf iqbax noeqpov noeqpar luf gar Miqyaer yamawr ngae, aqyawfmaf iqbax khoer maqpar mrni byaerdzae gar Miqyaer yamawr ngae, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu mae. Khoeruqtaf, Miqyaer ghawqshaq gaq-euq mae. Teumirnae, Yawrnav sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 10 lafkhoer aertaq, aqyawfmaf khoerlof-aer janrluf-awr, aqyawfmaf nae mr-euq yawhaiq jeq-anr byaerdzae-euq gar Miqyaer yamawr ngae, nuima parlar-awr aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq ma laer aertaq ghaq-euq khawf, maqkhaeqnaeq ni byaer-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq ghawqshaq gaqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdui iqbaxzaq yawqghaq yawqnavluf-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Nyir-eu tiq ghaq-anr nae huiq-eu tiq ghaq-anr, tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq-anr keuvni Miqyaer ghawqshaq gaq-euq mae. Iqbax uicuiv taev mr-eu ghaq hawr-eu iqbax mr duidui-euq ghaq-anr khawf Miqyaer tiqkawv ni ghawqshaq gaq-euq mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae Miqyaer iqbaxzaq-anr kakhof-eu mae. Aqyawf-anr kharjan tsawrhaq deuq-anr Miqyaer kakhof naeq-eu mae. Aqyawf-anr, aqyawf jawrpaw khar ghoflar-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer kakhof naeq-eu mae. Teumirnae, muiqdui dui-eu garkawv heu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf heulof-aer dzawgeuf-eu jeq dovlar mir-a. Aqjeq nga laer nar, Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq yawhaiq jeq hawr nae iqbax dawqtawvluf-anr byae-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Iqbaxzaq yawqghaq yawqnavluf Miqyaer nae yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr geur-eu mae. Nirdabeq meuq iqbax mr-eu baqdanae Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu laer ghae-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu jeq maqbi keuvle ni, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq maqbi keuvle ni, aqyawfmaf iqbax noeqpov noeqpar-euq baqdanae, aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr bae janlar-euq baqdanae, Miqyaer nuima parlar-euq mae. Miqyaer nuima parlar-awr nae aqyawfmaf-anr kakhof naeq-euq mae. Aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr nae bibuq ir-euq mae. Heu-aq muiqdui dui-eu garkawv deuq aqduimaf-anr Jarlif-eu tsanr lafkhoer panmaeq naeqlaf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq-aq, ngaq-euq gharduq khawf ngeur, nawq-euq gharduq khawf ngeur mae. Aerkhawf, nawr hawr-eu ngar heu taef-aer gaq-awr nae taqbi jir lawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq heu-aq, nawr hawr-eu ngar gharduq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu garkawv heu-aq, iqnan nawr hawr nae ngaq-euq gharduq taef-aer maqngeur-a. Iqnan nawq-euq dawqpae ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqduimaf garkawv heu aqsur ghaq-anr jamaeq naeq-ir nmr. Nawq-euq pudae lafkhoer jawrluf-eu tiqghaq nav-anr jamaeq-ir ma laq? Nawq-euq yawqjir lafkhoer jawrluf-eu nawq-euq maernmr deuq, nawq-euq aqyuif aqnyir tiqghaq nav-anr nawr jamaeq naeq-ir ma laq? Aqjeq mirnae nar, garkawv heu-aq, Nirnaqbeq meuq-eu gharduq taef-aer pyeuf-eu maqngeur-a. Aqduimaf-euq gharduq taef-aer pyeuf-eu maqngeur-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-eu gharduq khawfni pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar yagaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqduimaf iqbax noeqpov noeqpar-awr aqyawf jawr paw ghoflar ngae, Nirnaqbeq meuq-anr yarkhaq darnaeq ma laer aertaq-euq khawfni, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf iqbax noeqpov noeqpar-euq gar yamawr nae, Sanqpaq Miqyaer nuima parlar-awr nae, aqyawfmaf-anr bi keuvle ma laer, khaeq-eu khav-eu jeq bi keuvle ma laer aertaq khawfni maqbi keuvle ni bibuq ir-euq mae. Teumirnae nymrshawq aryamq heu lafkhoer, aryamq heumyav yur lafkhoer yawqghaq yawqnavluf naeq-aer janoeq jasawr nae ghaq yawnymr yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq nav khoertav Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof zafluf.